Assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Jadi hari kini tibo waktunyo untuak kito pai barayo. Manjalang alah salasai, kewajiban alah salasai, cus kita pergi jalan-jalan. Nah, di siko kito baok si Aca ko, paja kacik ko ha. Weh, gaya bapak ko, yo sabana coga, ba dak ka jatuah cinta kami dek ko. Ah, lantah lah lah, jikok lah manggaya-gaya di muko kamera. Ah, dak lain nan tak bukan, ikolah apak si Aca. Oke, iko kito bajalan kaki masuak ka dalam vila. Kalau jalan panjang, kalian wajib di vila. Nah, iko bapak ko mangasuah tibo di siko, disuruah dek amak si Aca. Baa kok bisa apak ko sampai mangasuah di siko ko, ha? Manyuok es jaguang bagai untuak anaknyo. Weh, iyo sabana sero sanak. Ah, mamam, Ca, mamam, Ca. Ah, capeklah nak, capek nak. Nyami. Nah, ternyata sanak ikolah alasan kenapo apak si Aca tadi mangasuah ko. Amak si Aca naiak kora-kora sanak, alah mati tapakiak-pakiak lah di ateh tu. Lah kambang kampih paruiknyo sanak. Onde lah antah. Tau mudi ko sanak ah. Kami ndak ka naiak sabananyo tu. Tapi baa lai kami yo tagiah. Capek naiak, nak capek pulo turun, tapi baa lai sanak ndak bisa, ayolah nikmati saja. Lah panek bamain naiak kora-kora, waktunyo kito